Vawisun hring le chang le damin i mi la siem lei khawmin i kuoma lawmthu kan hril che. Hringna i mi pekna zar naw Lalpa, hnamhai i mi pek a, i kuoma lawmthu kan hril che a. Kan hnam damna dingin tiin kan unau tam takin fam an mi lo changsan ta a. Chuonghai hriet zingna dingin, aw Lalpa, Martyrs' Day nihai inser thei dinga hun ṭha hun lawmumhai i mi pek lei khawmin lawmthu kan hril che. Rengai lawmthu um sien la. Chief guest inzaum tak le thlarau le taksa mi keihruoitu, ṭhuoitu ditum tak takhai, vawisun hi lai hmuna hung khawmtuhai le Hmar Martyrs Trophy a vawi hnina mi huoihawt pek tiu dinga organizing board ṭhuoitu ditum tak tak ei thlanghai le HYA Joint Headquarters Shillong ṭhuoituhai le team tina team manager le team players hai khawm ni hai sien la. Chu el khela nunghak tlangval hi lai hung khawmhai le mipui hi lai hmuna closing ceremony hmang dinga hunghai po po, HYA Joint Headquarters hmingin vawisuna ei inkhel hi lai hmuna in mi hung up hi lawmthu hmasan ka hril a. Chu chun hi inkhel hi a thil tum ei hriet seng a, ei hnam ta dinga fam lo chang tahai hriet zingna le sunna hun ser el khela anni ei inza a nih ti inhriettirna in hun ei hmang ding a nih a. Chu chu football final match khawm ei inkhel ding, ei en ding a nih a. Vawisunin hi lai hmuna hunghai po po, hi tournament, hi trophy hin ei hnam sunga inpumkhatna dam, inlaichinna dam, inhmangaina le inthuruolna a hma neka ṭha lem a hung um thei ngeina dinga ei hang thaw a ni leiin, chu chu ding chun ṭhang la seng ding khawma ei hang fiel a, hung khawmtuhai nakie ta intarlanghai po po, hi lai HYA Joint Headquarters Shillong hmingin ka hei lawm lut cheu a nih. Guest ei zuk inhlan hmain ei memento tiem langna hung lei tih. The second Shillong Hmar Martyrs Trophy memento presented to Shri Tana Darngon for your sacrifice and selfless dedication to the cause of the Hmar people in Meghalaya, and for having graced the closing ceremony of the second Shillong Hmar Martyrs Trophy Football Tournament held at Lumpyngngad Playground, Shillong, from the 8th to 16th of May 2017 as chief guest. We are ever indebted to you, sir, for all that you have done and for all your contribution towards the Hmar communication in Meghalaya. Joel Zodinglien, Convener, Joyful L Thiek, Secretary. Tuhin ei chief guest mi hung ngir pek sien la, inhlanna ei nei ding a nih. Hi ruhai khawm chu an hnai ta, modern tawi ti duk hril ka ta, ei lawm em em an ti kha hril sien la. HYA Joint Headquarters Shillong-in Hmar Martyr Trophy a buotsaina chief guest dinga ruota ka hung hi lawm ka tia, pu naw kan tia, renga chunga lawmthu ka hril raw se. Ram le hnam ta dinga an hringna hlu tak lo hlantu hnam pasalṭhahai hriet zingna Hmar Martyr Day hmang theia ei um hi Pathien le mipuihai kuoma lawmthu ka hril tak meu a nih. Hnam pasalṭha mi hrang tam tak lo liem tahai sulhnu hring le dama umhai hin ram le hnam ta dinga thei tawpa ringum taka hmang dingin inditsakna kan hlan cheu. Chun hi hun sawt taka buotsaitu HYA Shillong Joint Headquarter hai hmalakna hieng ang hi tung thei ti kan hriet, ka hriet a, ka lawm em em a nih. Lalpan malsawmna tam takin min khum raw se. Hi tlawmte Thil pek ka nei ding a, ei pe sin, mi hung ka pek sin a lawm le. District amani autonomous an zuk pek a khan Mizoram sietna ding neka hmasawnna ding le ei culture iengkim inzawma ei thawna a ni hai khan hung hriet ta khan, anni khawm an lungril hai kha hung intui a, khang khan nasa takin kha lai relationship, annawleh Mizoram hnuoi sunga, Mizo sunga, kha taka ei um dan hai kha, tuta an inbiekna fel pe hai khawm hin ti hai khi ka hang hriet ve a. Chuleiin chun an thaw ṭha khawp elin ka hriet a, vawisun hieng anga a vawi hnina ei thaw hi. Kei khawm zani ka hung tlung a, thla khat neka sawtin zin ka pang a kham deu a chu, Pu Ṭan chief guest ding a na tia, hi a vawi hnina an thawna hi. Kei khawm hi laia Hmar Inpui advisor ka lo nina ve lei khan ka phur ve reng reng a, chu chu ka hung ve tawp el a nih. Ka hriet suol naw chun Shillong EFCI headquarters hai khawmin vawisun hi Hmar Martyrs Day hai leiin half holiday an puong tawp a nih ti kha. Chuleiin chun lawmum ka ti a. Chun nakie khan chief guest hung ngai reng ni rei ti an ti khan a ṭhen kha hi lai na lan ṭhung pawl dam kha lung nei lang chu zuk deng kha ka zuk nuom deu thaw le na. Ka la hot khawp el a hieng ti leiin. Khai le tuhin ṭawngṭaina ei nei ding a na, pasalṭha, ieng ang am harsatna an lo tuok tuta ei nunghak Deborah-in hla zuk sak an thawk dam khan, iemani mitthli kha a zuk suok deu thaw theina ngirhmuna khawm khan a um a. Chu lai chun a ra hi a thlawn a um naw ding a nih. Kum nawk tieng panga ei thaw thei ni lem chun eini khawm hi tieng panga hin Mizoram tieng ei thaw naw khawma midang dang ei fiel lai khan hieng Meghalaya lai khawm hin chuoi tieng panga ei hminghai hung inlang mek pei hai le hieng laia mi khawma ei nina ei thlala kan hmu theina dingin kum nawk tieng panghai khawm chief guest hai le midang danghai khawm eini lai inchawimawi khawm chu a ṭha ka ti, in thaw ṭha. Chuonghai chun la hang thaw nawk lem dan ngaituo ngei ta ti kha nasa takin hma ka zuk thlir ve a. Kei khawm hi ka hung ṭhang thei a, lawm um ka ti. Hei le, Hmar pasalṭha ram le hnam ta dinga an hringna lo chan tahai, an hminghai kha zuk puong seng an ni naw a, a za tel an ni ti kha ei hriet san ta a. Khahai thisen kha a thlawnin a luong naw ding a na. Chu thisen chun nakie le hnam a la hung ko thar nawk ding. Kha laia revival, kha laia min, kha ieng am a na, a la thlawn naw ding zie kha ngaituo ngei ta. Chu ding chun eini khawm, ei nina kha a hun taka ra ei insuo pei ding a nih ti kha ka la zuk puong sa ni sien la. Khai le ei rengin lo ngir ei ta, minute 1 condolence silence a naw le sunna kha hang nei ei ta. Kha laia hi field sunga umhai po po kha ngir vong ro. In thaw a lak lo fe ta naw chun lo ngir inla ṭha ka ti. A ngir naw naw kha ka hmu vong tho cheu a nih. Ka hmu phak nawhai khawm cheu kha ka hmu vong tho cheu a nih. Le, lawm a um. Thu ei hang awi te hin hoi em aw. Khai le tuhin Hmar hnam ta dinga martar lo chang tahai ei sunna le hriet zingna dingin minute 1 silent prayer an ti mani kun ei ta. Chuongchun hun ser hmang ei ta. Chu zoa Pathien kuoma ṭawngṭaina, martar sungkuohai le ei hnam ta ding le vawisuna football kheltuhai ta ding le chuong ang chun ṭawngṭaina hlawp thum deuin hang hmang tum ei tih. Khai le tuhin Hmar martar sihai hmingin anni sunna dingin ei umna hmun senga to ṭawkin sunna hun lo kun ei tih. Siemtu, hnuoi le vana thil umhai siemtu, mihriemhai siemtu, hnamhai khawm a bing binga um dinga i lo indin, chu mi siemtu le mi ṭhuoitu, vawisun ni chen hin a bik takin Hmarhai hnama i mi lo siem vena leiin a tharin lawmthu kan hung hril che a nih. Hnam ni sia Pathien nei lotuhai chu an la bohmang ding a na. Bik takin Hmar hnamhaiin hieng lai Mizoram ni le Manipur tienghai khawm ni le hmun dang danga Hmar hming puttuhai chun vawisun ni chen hin nang Pathien hring chu Pathien taka kan nei tak che lei khawmin a tharin lawmthu kan hung hril nawk che a nih. Hi khawvela kan um lai hin insawrkarna amanih, changkang lemna amanih, hmasawn lemna ding tiin politics thilhai dam chuong ang chun hmun dang danga a lo um a. Bikin Mizoram-a hai, Manipur-a hai, Assam tienghai khawm chuonga hma fe peihai chun a kar chu in Corner, corner. Go, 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 go. Oh, oh. Oh. Thim lo po, thim lo po. A ṭha e. 36, KFC 93.